abavuzi b'ingoma bo mu kigabiro ca Gishora nibo batahukanye ikibanza ca mbere mw'iganwa ryabahuje n'abo mu bigabiro vya Gwesero na Higiro, aho kuri uyu wa 20 Kigarama aribo bazoserukira intara ya Gitega mw'iganwa ry'ibindi bigabiro biserukira intara zabo mu gihugu rizobera Igitega aho bita kuri Musée National. Oscar Shimirimana, umuhinga wo kuvuza ingoma akaba n'umurongozi w'igabiro ca Gishora, arashima ko mu ntara ya Gitega bama bashigwa imbere, akarashimira leta y'u Burundi ibicishije mu bushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo imico kama bwo bwama bwatunganije amahiganwa nkaya mu ndwi yahariwe ingoma, kuko kaba n'akaryo keza ku yindi migwi y'ingoma ko kuhigira ubuhinga bwo kuvuza ingoma neza. Twebwe rero mu bisanzwe tuvyakira neza, ico gituma niyo amahiganwa abaye baradutumako hanyuma tukagenda tukavuza ingoma, kiretse yuko ingoma zo ngaho Igitega uyu musi ziriko zirasubira inyuma. Nukuri ingoma zatanguriye ngaho Igitega, nta numwe yoharira ati barabizi ko ingoma zatanguriye aho Igitega mu Kirimiro niho ingoma zatanguriye, ariko uyu musi abantu bariko baravyungukiramwo n'abantu bavugiriza ingoma mu gisagara ca Bujumbura. Ivyo obeshi barabizi. Twebwe twatanguye kuvuza ingoma kuva mbere izi ngoma zo mu Kirimiro, nk'ubu tuvuze Higiro mu Gishora Makebuko, barazi yuko ingoma zamye zivuzwa kuva no ku bami. Twebwe rero uyu musi turasaba yuko izi ngoma z'Igitega mu ntara yose zoshigikirwa hamwe n'ukuri badufata mu mugongo. Oscar Shimirimana akaba ariko anegura cyane agaciro gahabwa ibigabiro byo mu ntara ya Gitega. Twebwe ikintu tunegura ubwa mbere na mbere hoho, iyo bariko baratanga amanota, jewe nama naravye usanga abantu batanga amanota ari abantu batakurikiranye n'ibintu vy'ingoma, ugaca usanga umuntu yagiye mu gisata cyo gutera umupira n'amaboko niwe ariko aratanga amanota, ugaca usanga imyaka yose intara ya Bujumbura niyo yamiza gutanga amanota ngaha Igitega. Kandi ikindi kintu jewe novugana neguye, ubwa mbere abahora batanga amanota ubwa mbere baravuga ati umuntu uyu mugwi ubaye wa nyuma kubera iki, nayo uyu musi umugwi ubaye wa mbere ntibigera bavuga ati ubaye wa mbere kubera iki. Umugwi ubaye wa kabiri ntibigera bavuga ati ubaye wa kabiri kubera iki, uwa gatatu gutyo bobo baratanga amanota gusa, ariko ntibigera bavuga icatumye uwo mugwi woba uwa mbere. Ikindi naco novuga, mbega twebwe kari twe twatanguye kuvuza ingoma mu ntara ya Gitega, uyu musi bakaba ingoma mu bisanzwe ingoma ikozwe mu giti kandi urushato n'ugwinka, ariko uyu musi mu kuvuza izo ngoma bariko bazishiramwo ikizungu kandi ingoma ari iz'ikirundi, ugaca usanga abantu bariko barashigikirwa n'abantu bariko bavugiriza ingoma mu gisagara bavuza ingoma bisunga ico kizungu nyene. Twebwe natwe tugaca twibagirwa, mbere hari n'imigani imwe barayihinduye ati urukwavu rurakura bakarurya, ahandi na hati ibitugu birakura bigasumba izosi. Twebwe rero tumaze kumva umugani uvuga yuko ibitugu bikura bigasumba izosi, tuca twumva yuko twebwe ari twe twabavyaye uyu musi bamaze kudushira hasi kubera bashigikiwe na bene wabo. Abo batimbo bakaba basaba ko ubushimwe butangwa mu mahiganwa nkaya ko kongerezwa, hama nk'uko vyari vyarashikirijwe abazoba muri batatu ba mbere bakaba ari nabo bazoza baratogwamwo abaserukira igihugu mu makungu. Nico kibazo rero ni ikintu gikomeye cyane. Mwijambo umushikiranganje ahora avuga kuva kera narindi yavuga ati umugwi uzoba wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu niyo migwi izohora iserukira igihugu mu makungu, ariko uyu musi siko bimeze. Ingoma bazigize urucuruza, ugaca usanga abo bazivuza bobo ni nk'ibiraro, je novuga ko ari ibiraro, abo bandi batujabukirako. Uyu musi rero barakwiye kwikubita gashi, uyu musi ingoma zibaye iza mbere, zibaye iza kabiri, zibaye iza gatatu, benshi babironkeramwo inyungu, babandi bene kuzivuza ugaca usanga nta nyungu bazifiseko.
uyu munsi rero ntibagikurikiza rwa rutonde ngo umugwi wa mbere niwe uzojabuka ngo wa kabiri wa gatatu ahubwo bashira imbere intara imwe y'Ibujumbura gusa. Asaba abanyagitega bose ahereye ku batimba bagenzi we bo mu bindi bigabiro vyo mu ntara ya Gitega kuza kuri uyo munsi gushigikira umugwi wabo maze nk'uko Igitega ari wabo w'ingoma ako gateka kame aho kamye. Ingoma zo mu Gishora ziba iza mbere sizo mu Gishora gusa nizi Gitega nizi Burundi bwose nukubitahura rero yuko hagize umugwi ubu uwa mbere nukuvuga ziba ari ingoma zose zo mu ntara ziba iza mbere babitahure neza ingene ibintu biba bimeze kubene gihugu nabo akamo umuntu yobatera nukuza kudushigikira guko na kare iyi ngoma ziriko ziravuga ziraryoshe kumviriza ziraryoshe no gutamba nuri karazumviriza acaryoherwa ari bibazo yarafise bimuremereye mu mutima agacaruhuka. Twibutse ko mu higanwa nk'iri rizoba kuri uyu wa mbere ryabaye mu mwaka uheze ikigabiro ca Gishora cari cabaye ica kabiri.